Pamiarsa, kebijakan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara, ASN, ngawinang pemerintah Kabupaten Badung rauh mangkin nampekin pusat. Santukan kebijakan sane matutang pegawe Satpol PP madue status aparatur sipil negara antuk standar minimal madue golongan 2A kantun meweh kapanggih. Sekda Badung Wayan Adiarnawa maosang paiketan dane kantun nampenin pemerintah pusat. Pamekasnyane Menpan RB antuk ngruruhang pamargi ring sajeroning pikobet inucap. Santukan rauhe mangkin akeh pegawai Satpol PP antuk status honorer. Yening kapaksa undang-undang inucap, Badung berat pisan, santukan akehan kantun non PNS. Sane lianan PNS ring Satpol PP taler mawates. Pemerintah Kabupaten Badung ring warsa 2023 puniki wantah molihang alokasi kalih talian diri pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja PPPK. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang pisan pangangkatan warsa 2024, PPPK wiadin ASN kaulengang ring Satpol PP Badung. Dane taler ngaptiang pemerintah daerah sida ngicenin selah perekrutan PPPK salami daerah kantun sida naur sangu pegawai. Asapunika taler Kasatpol PP Badung, IGAK Suryanegara maosang, sane mangkin kawentenan personil Satpol PP ring Badung wenten 280 diri, sane kakantenang tedun yening saihang ritatkala dane ngawit munggah dados Kasatpol santukan akeh anggota Pol PP sane pensiun. Bali Post nguningayang.